que poi dice en el presente dice que es la vida, no ma vida, me la vida. En el presente por la futura. Si puede él en este presente, a la instante si te puede, te, te dona mucho otro. Perdón cómo se pasa el pasado, por tú y por tú te. Perdón por tú como sé que nada puede haber en la conciencia, nada puede haber dona, nada puede haber por tutte es tutte e por todo. Que poi te dice che ave voces e che me face, como creato, come mucho creato. E che poi te dice nell'istante presente che face por la futura come si e por tu, me che poi te dona muy oldo, face la pardon, face la molto benefica de ta vida. Ta vida es molto importante por mí. No te quiero la muy tristeza que está molto que volo. No quiero la molto violencia que dona la demencia. No volo que tú es ante tú. Por favor, permite la servitud. Piensa cómo te puede amar la futura. Piensa cómo puede você. E cómo te dice cuando você la molto amor que nada ve en tu vida. En el pasado y en el pasado. Piense como creato por tu. En, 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 en otro segundo 3 años que pasa. Piensa que si te puede me andando en el presente e você me. E você sé que molto e mucho creato en el presente. Se per me creato en el pasado. La internet, la información, la molto telefónica, molto che se m'ha creato e permette che puoi face altro momento. Face per me, face che per tu che es una bellissima de bella vida. La vida es una muy bella e che per tu che puoi face una molto creato la conciencia, la nuova conciencia. E tocca la oportunidad porque es en el presente. No você como se pasar y que es en el pasado. Você sé que es un solo que uno días. En el presente tú ave la molto oportunidad. Permite que te dice por se prende la muy conciencia, la muy razón, prende que se un otro muy amo. Prende la razón, prende la conciencia, prende la mucho amo que la tolerancia de 9 días. Permite que te dice que no otro en la futura. La molto maladivo del mundo viejo que es en el pasado, que no es por la futura. E que la futura que molto personajes del nuevo país del mundo
que no puedo imaginar, yo sé que cómo ave pasa por mí, por tú, que está el pasado, porque no puede vos ese, que pues no puede decir, que por mucho me vas y que perdón, que mucho personaje del mundo, que el pueblo del mundo due dice, pardon, facimi, sì, va bene, molto la bis. E si no ave la tolerancia e la conciencia della opportunità del presente e come si presenta e che può fare per la futura e permetteme salvità, permetteme a favore, permetteme onore che creato se per tu. Permette che un solo dia che se vuoi, che se fosse un mundo por el país del mundo la paz. Permite la honor de la familia, la muy respetada de todo, de tutte y de tutte, y permite que por tú será ce que es este, ce que este es será. Y que será nada, nada sí que puede lamentar, que puede nada sí que haber viva en el pasado, y que puede mucho, oh ma bellissima, ma benefica, oh ma molto santo, oh ma molto Deus che face, otro de más. Mi maes, este te true, oh maestro, que se la hace que te voce en la futura, que lamentar en el presente por la inconsciencia que no creéis de mucho sé que se presentar como la oportunidad y que no te dona una mucho choice, permite la favor, permite, por favor, permite la servitud y permite que te dice, tú puedes te donar, tú puedes te perdonar, tú puedes te vida va, tú puedes respetar, tú puedes mucho amo, tú puedes vivir ça por tú y por tutte. Muy fácil la creatura de amo, muy fácil una nueva vida, muy fácil un muy nuevo país en el mundo. Fabricate la paz, permite que es más habitable, que probablemente que solo uno que puede hacer. Me permite que te dice, si no le expectase que este presenta en el presente, al instante, la multo, la multo, la multo, sé que la oportunidad ti perde molto tempo e molto sé que due viva nella futura. E si tu avais la muy belle choice in el presente que fabricate por tu uno mucho por la futura, que te puede es mucho sé que es muy gracioso. Mi clase se me e que te puede decir, oh, por la futura, por mí, seguramente, seguro por presente.
al instante después te dice eso. Mais que no puede choice por tú, por todo eso que es en la vida. Permite que ce que me dice que este volo por tutte e tutte. Permite la servitad, permíteme a favor, por favor, permíteme honor. Gracias.